Үтекея болуын эфирге сақас сере информационный бири студияға Эдуард Руды. Бүгін регион салаятчыта Айсен Николаев Горны Лугар үлеләді. Жүгіскәді әкіз гіреске отты кемігер тоқтобулы суық үлелерге бәлімнен әлдер. Бүгінгі күнгі республика төттігін чатан тақсы оға сынгеланы үлені күтті жүрелер. Бүгін регион салаятчыта Айсен Николаев Горны Лугар үлеләді. Бірджігесті әққа Мағараска ағымаға тұйқа әстітуңынна социальный объекттерге сұрытты. Мағараска сағы фирматын көрді, онында кәнеке кәмге салтын ұраты сарбаны күтті етін қолуынан өрілдер. Ұлықтау қоңыран тары продукцияның Горны ас, онында Горны мясы продукт жарықтын алылар, үрін ас қалбы палу фабрикаттыр, үксе кереті Горны Лугар атығылан алылар. Кыржағасты орынан ғаддас кыыматтар олары интернаттыргар біліңгеті сүйілбек ей олары интернат ұлықтауқтырын кенелері көрі қарайыр жекергенге ұлықтыр бопыруға тұрар. Салғы Айсен Николаев Сюбебирис Манчару Ньютуғаранынан тұтылылар объекттер үстіңчі местілі стадионы сүйірер манеғы ипадромы ұтар тирі көрді. Тұтылылетін ұқсатар надатын білететі ұлықтауқтыры республика салықтығы инновационы бір ектірі көрдіділер. Регион салаятчыта Айсен Николаев бүгін Горны Лугар сырытын одынын әйлегіттен Горны асты қайыстыва кооперативі үлетін онына агро-горны қайыстыва қотының тұтутын көліттен сағылады. Регион салаятчыта бірджестіға тұй қайыстытының ұрын тағарар Горны мясы продукциягар сырытты. Тәрілтті кетігінші 15 сылла қатүріттен біт, күн бүгін әд продукциятының ұрын тағарар ұлыз бір сүрін тәрілтті болыр. 15 сыллаға конкурсқа кіптен тұқ бойыне сығын Лагерь специально, но тут это не полуфабрикат, тут он заготовка лагеря специально мясной цех, тут он будет выбирать кухню, но тут он был улягильдере, улягин халата. Семен Данилов атына ортас кола робототехника ұрғығы ұнағыларын сетегейлерін Айсен Николаев сәңәрі көрді. Бүкеніне ұлыс кеніттен 30 км тейтші ғытар, ағыма бөхөлігер дейін саңа модуліне газ кәтелінің тұтутын білісті. Салғы чекай хайлық қалжан тұы серін жонын күтті кепсетті. Кемінген өрдер бұл кендер жүкуске көрі Ты хайство тюр болын, переработка тюр болын, туризм тюр болын, даже эти инновации тюр болын, уже бәдірі сөп тя хатилі ақтыр, оны онына келеді болдыр. Оны тағана, конечно, бұл бәті ұлыс инфраструктуратын сайдары бар, кәдір қыларға қайда қайдалдырға әне бәдірі балай дәлді хатилі ақтыр. Гордалы ғығыр аны үсілінің ұтылықта Манчары онылырғар анамыд спортивна объекттары тұтар сердерін көрін, тұту қайдақ барықтағын, үбіләхім бі просторын дола көпсеттілер. Олықты оқтыр үстігінші местілі стадионы, сүйіз местілі интернаты онына ұты комплексін, ағы сүйіз сеттон үверіне әтчіні қабар тасыз қоланы, чепчек атлетика манеғын, универсаліне сағылан онын ипадромы кемегер үлі Анатон же турган хам сагам бара бурдане. Улахан халан ух нам баран самое главное тухолн на де решенил на объектары ты реконструкция стадион реконструкция это тир тут улута вон на бит шок тут улута. Ты хитрый как это улут барта гентер гатуралар тир да на осколатыр интерната тир спортивный зал тут улар хиреми осколатыр. Дина на объект тут улар была на осколатыр тут улута. Ұлыс әпшестінің ғынғытта көрсігі Айсен Николаев Горны Лугатығы қағайыстыватынан нәлейінеға ұңырарың өтінен сайдар кәскілләғін әтті. Бұл үлі әстет әтімерерігер әйелгі сұлғы жақұскайттан бір жегістәғі дәрі аян суала асфалланан түхі күз болуға. Айда Нагавицына Михаил Мардаской Михута бір жегістәғ Горны. Жүкізгі көрі жалтата көрат қазда кварталығыр тұтыны ұтығақ болбыт Қытай джода кампаниятығыр суққа иск түйерді. Бастығы және кампания бұл келдер ехтәғаты оларын сыбайаттан салғы үйлі барбатаға. Білген доғывар көтірілі бүтін кәне джода арендалағыт сердерін көрікка түніріндәрдіғіне әрі атын тұтар тіліктелер онына керер күқтақтыр. Жүкізгайға кәлір қыстығай бәлімінен не өйләтін етінен бастықы ғыреске 2 газотурбинна установка қапытарына өремен барар оттың бұлырын үлі әкербеді. 2 ғыреске бұлан бұғытынан бәлімінен әлдір Евгений Тойтонов көпсер. Жүкізгайдағы 2 ғыреске түнге үйгөлілен сағылығыттан от берете 5 түгіл қатшықтына сұрытта. Кәлір ұтту кәмегер тоқты бұла соғы
Саңа станция үлетігер қарғыз төретін туста көлігеттер кемегер бұхаран анал бұлан ұңырбұттар. Бүгінгі күн тұрғынан бұ бұлан ағуын бұрығына толырылы бұд. Мы полностью пересмотрели систему обеспечения собственными нуждами. Значит, сделали отдельный конкурс обеспечения сжатым воздухом между компрессорной инструментального воздуха и азотной компрессорной. Провели часть мероприятий, связанных с правильной работой пиковых водогренных котлов, котлов-утилизаторов. То есть по завершению вот этого комплекса работ можно сказать, что оборудование уже будет надежно работать. Аян Григорьев, Джон Джетин, вот нанкачи салатыгар 15 сауледир. Вот кахобамут греси хигар турар терилдери сахалтан, умайиттен көмискүрің оқтар, төхесеп тақтыкулелилерин былан бұхытнан берберкелер. Қасылақсын үрлене защита бұтын берберкелеуі былан бұхытнан. Там бублин была на время такая, хотя с ними дах ячейка хобом от присоединения релина защиты там бербек это было тоже, бятин хаптивер параметры другар, когда условия улилирин, вот там мы там мы хилан хоругун толор как тахтин бербек это было тоже. Бары механизм эревиллахчу кулилиригар кемигар көрүү исти идденер, үгүсүлөлөрүн электриктер сайынын гирес үлөтүн кылгас кемигар токтотон эре ыгдар как тахтар. Надежные боларын куду биги постоянно были хайи дихпатын то смазка небен, то ханнара протяжка ngoron, ханнара тугара улардан хор, бо бир сыл үлөлөтү бит, но уже были ханнара слабые места бар, ханнара тугара бен бери ханада болар, тугара улардан бери ханада болар, он туларан ол уларда хайдет үлө багам. Тустак үлөттөр билет илдеринен Жокускайдагы 200 грешка бары үлө балаган ыйгар түмүктөнөн келер кыстыкка станция толору белем үлөттөр кехилли суук болура күйтүлдөр. Евгений Тайтонов, Владимир Павлов, Жокускай. Объекттери тутууга суударсыны уначагынай бирге үлө былан быытынан ытыллар. Жокускайга сурналыстар газ энергомонтаж компания представителлерин кытта касемен тутулла турар эбиеге олар истеригер аэропорт деке аныгы искусства дыбырыгын 18 кварталга 200 местелях ого садын онна 200 микрорайонга 2 биеге 500 биен местелях осколану онна 315 местелях ого хуянын көддүлөр. Сахан-Народный художнюга Афанасий Осипов атын қайыға иңеректерін сөп. Туристер 200 километри саты 105 километри унан аяндарын кемигер томпой мөкен Усмай улустарын она Хабаровской край бысығыларгар сөпті қайыны бұлбұттар. Білген қайыға художнюк атын иңереге сөбілігіндері үлеті барар. Бір олақан қайыға тағысты бұд. Олақан қайыға бұдын Афанасий Николаевич Осипов товарыстары көрді хүлерінен кене атынан атырға әтебет. Үрдіге 2700. Афанасий Николаевич ол сердерге сылжан әлбәқті рухи дабыта қайалары. Бүгіндерге сақатыла кескеллеқ ден сонын онна сәргек бірегі ұрығыт аял Сильверсан айар бөліға сағалаты. Бірег сүрін сылы сұруға сақатылын сайынлары тенеті онна үйететі болар. Звердиамокка тылы чилинин халлары народ быгытна солтатын кини эбегетин умнумакка илже сылжар культурадын тамы болар. Сахатыла кескелля брая кагулачыра кем керди астагын ай сахалы саңа мөлтөн сахалы дорган сүтэн симелиен ихрин белетиллер. Ити билден тура бигин учатыла дене ми бу дойду дүнен государственный тил бутын негенен оны ми билек таяк бит биги олчаһанан бу 2 тылы чакчы олык уһулучу хайдак багарар ханаабытын көңүл этер кына баһасыр болук таяк бит ол гынан баран бу биги төрөбүт тил бут бигине хайыннара антон учатыла байытар ден араарын үйдүк таяк бит. Тарабытыл сайдыыта кескеллях эмигас уна чел болуута хас бирди кейтенылуктах. Инник сананан салайтырын сахатыла кескеллях көн көрс бирая кагулятчилера республикалык токторун атыржахайын сүрбе бир күнегардылы кыттыныларга ыңыраллар. Күрақка сағытын тутлуга соғық кем бағалақ кыттын сөп. Кыттачи Айлиев ин Якутия страницага сурутан баран сахалы ханны бағарар кохоону аган эбетер ырыны ыллан видеого устан инстаграм страницасыгар сахатыла кескеллях хэштегинен белетен тахарара ирденер. Иңерер, өшсө хурьер, онна рылдыр, эбетер кохон агар буллахына өшсө бастылыр. Анан бии буллахына бу проект бут, колу бур бииге бэбит тыл бутынан ыллан, бэбит тыл бутынан кохон аган, бии колу бур кен тутта бут. Бу тыл бутынан ген атын умуктарга, атын жонгу хэрге көндір ек таяқ бит. Кохон, ырыя, арас, кайсханын оңыру бут, социалин сейтнің, оно бу именно жон ханатын түмер
бо хакатыла иникидин кескиллахтин. Ага як кийтен хагалнаади, он тука бу кенгетер кенген арас апчестине деятеллер кыттыганиеллер, онтон бу тимгүнен көрдөк онтон иники халгы кардылар бар болоктар ген ханыгын. Тыллах народ тыннах диллери кахан багар оруннах. Онон үйелер тухары сүрэх бутер барбутар илжи сылджар у сахалы саңа бутын сайынарых тустах бут. Екатерина Неустроева, Ильяс Рамятников, Саха Телевиента, Джекускай. Күйөк сайыны эргетчи тухалаакты кол кудук бүгүнкү күнгө түөт тыгынчаттан такса ого сынньалаңы үлөнү кытта жүрөлир. Кинилер сүрүнөн кураты бүхүлөгөр аардыга көгөрдүүгө сыджаллар истенелер курьеринен үлөйилдер. Сейликелер сюжетке көрүң. Белем кептири үйдүкчү үтүгүндөрөн кырыйан кыргыттар ии суус үйрүйагар уюллалар. Кере ателияга кинилер лүлөбүттүрө уанча хомбут берке диен сергээбиттер. Асарда тогустан Иргедлы үлелибиз. Анда хай өрөнүм бисеринен интигерге выкройкейн оронко. Былырын сайын ателияга сетте ого үлелен аспытам. Быйыл эми бир отчо үйренечи дугардаспыт. Келетирин кытта кинилерге куратор сыгыран иген тогон сүбелилер. Бихе даганы келен үлелебедактерине кенники да исеттүгөр үлелебедактерине бу бэлерин олуктургардан ады болу кандык баары эгега бөлүү бардактырына бу адаптацияны бараларга деген тухалагы болу деген сылтан. Онон бүгүнге республикага түөт тыгынчаттан такса ого күйөк сайыны калтай атарбат. Үйе билүү улуугар сүйсе тонча үйренечи быстах жарыктаах. Сүйсүлбө агасыга обашы басты ол булааны агыр школалар. Онна бөхөлектер. Үйе билүү ороху оннемейк волонтерстван оголор үлелеттилер. Үлө кодексигер олугуран 16-ларгар дири саастаактар күнгө түөт частан уурлук сылжыбаттар. Этинне жарыкта болуу комитети түөт тыгынчыттан таксаны эби биерер. Волонтер даты гараж көлөлөбүз. Плитка мосуп. Быйыл республикага жарыктаак болуу сыла буларынан саа кайыска кийипди. Ол курдук табака айыстыбалары оголору камнастыларыгар бюджеттен 9 миллионнаак үбүлээн көрүлүнү. 210 аз 10 хабабыт, 14 узка. Эти улана табака айыстыбалар тахан үлгүр оголорго бехи бюджеттен тетелтерге камнастырын ойнабыт. Сайын кемге үлөлөн багалаак ого сыллата эбилдер буллагана киллери бүрү көтөгүлөр терилте аксаннаак. Жиңер ого красааттан үлөгө эрилиндеганем туакка бартыгар сатабуллаак болара ол өйдөнөр. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Александра Дамов, Уехебилу Чекускай. Биге бүгүнкү сонун мут этинник этенге болуң көрсө кадири.